Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, tsis hais tus uas nyob deb thiab nyob ze. Xws li hais tias ntawm peb lub xeem Rau Xab Phaj los puas yog hais tias peb lub tsev tshuaj ntsuab Happy PM ntawm no, peb kuj muaj xws li hais tias lub cav kuaj mob los puas yog hais tias lub cav ntsuag mob dawb pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tus uas tab tom ntsib txog kab mob kev nkeeg los puas yog hais tias nws muaj phaj nyaj loj nyob rau hauv nws lub cev, tuaj yeem ua rau yus yuav noj tsis qab pw tsis tsaug los puas yog hais tias tuaj yeem yuav ua rau yus muaj mob muaj nkeeg txog thav dab xub phab ntawm yus lub cev uas yuav kuaj tsis pom los puas tias kuaj tsis ntsib no ces kuv hnub no kuv Vwj Pov Xeem Yaj kuv kuj yuav coj peb los mus saib txog thiab mus paub txog hais tias ntawm lub cav ntawm no nws yuav kuaj pom los puas yog tias kuaj tau ntsib peb niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus lub cev hais tias nws muaj mob li cas los puas yog hais tias nws muaj kab mob li cas nyob rau hauv no. Yog ib lub cav nruas mob los yog cav pab mws xub phaj 1 nas this los yog 60 vib nas this, nws yuav paub tag nrho 30 tawm yam hauv koj lub nrog cev xws li uas pov tab peb pom koj daim siab, koj lub plawv, koj daim ntsws los rau koj tej plab nyuv, mus rau koj daim siab los rau koj tej raum tej. Tsis tag li ntawd nws haj tseem seb tau koj tej uas pob txha, mus rau koj tej uas hlab ntshav, mus rau koj tej lam xaib ke los koj tej nyuv laus, koj tej ncauj plab, mus rau koj tej uas tsev me nyuam los rau hauv uas koj tej ho muaj poj niam los yog qhov chaw mos tias ua cas yus ho sib yuav tau ob peb xyoos tiam sis tej zaum yuav kuj tsis muaj me nyuam los hauv no nws kuj kuaj tau thiab. Tsis tag li ntawd nws los paub txog ntawm peb cov txiv neej uas qhov chaw mos los yog qhov uas tau luj maj hais tias nws muaj him pus los kob ua rau ab xej ua rau yus cov txiv neej tsis tuaj zog qhov chaw mos ua hauj lwm tsis tau raws li siab xav. Los yog peb cov txiv neej sib yuav tau ntau lub xyoo es yus poj niam thiab yus tsis muaj me nyuam no los lub cav pab mws no nws kuj qhia tau rau peb tias peb cov nab xiab xab pawm los yog nab ab xub cib nws ua hauj lwm tsis tau zoo vim yog tim yus tus poj niam los yog yus tus ua txiv li roj ntsha los kuj paub. Tsis tag li ntawd los rau hauv tej vitamin, tej xam phiv xam khe mis, nej tej raum lim ntshav tej los yeej paub tib si, nej tej ntshav siab ntshav qab zib, los rau hauv uas nej tej uas raum muaj pob zeb khub hauv los yog txhua txhua yam los yeej paub thiab. Yog leej twg xav tuaj nruas mob no los yog pab mws los tib to tuaj tau, peb zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus, peb nruas dawb xwb na, free na, nco ntsoov free na, ua tsaug ntau. Coj peb los mus saib txog hais tias lub cav kuaj mob ntawm no nws yog kuaj pom li cas los puas yog tias kuaj ntsib peb niam txiv kwv tij neej tsa tus kab mob li cas yom. Ces yog hais tias leej twg ho xav paub qhov muag los puas yog hais tias kom uas paub tob tshaj no ntxiv no los sau ntaub sau ntawv los puas yog tias hu xov tooj rau tawm ntawm nab caum no, tuaj yeem yuav txaus siab los puas yog tias tuaj yeem teb rau nej rau tom qab yam sai li sai tau na yom. Ces kuv hnub no kuv Vwj Pov Xeem Yaj kuv los ntsib peb ua niam ua txiv ua kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias tus pom lawm no los yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Kuv muaj lus ua tsaug ntau los ntsib peb sawv daws nyob no xwb.